Nemoning rahina Buda Umanis wuku Kulantir, tanggal 5 Juni 2019, pinaka pamargin puncak karya mamungkah, ngentek linggih, melaspas, mendem pedagingan, padudusan alit, tawur Wrespati Kalpa Mayama Raja, ring Pura Tegeh Arya Wangbang Pinatih, Desa Pecatu. Puncak karya kapuput olih kalih diri sulinggih Siwa Buda. Manggala prawartaka karya mamungkah ngentek linggih, melaspas, mendem pedagingan, padudusan alit, tawur Wrespati Kalpa Mayama Raja ring Pura Tegeh Arya Wangbang Pinatih, Desa Pecatu, I Wayan Sudiarta kasarengin prawartaka karya Wayan Wijana maosang, kalih diri sulinggih inucap sampun prasida muputang dudonan upacara inggih punika puncak karya utawi adining karya sane kamargiang risampun puput nglaksanayang renovasi Pura Tegeh Arya Wangbang Pinatih, Desa Pecatu. Ngangganin semeton warga Wangbang Pinatih sane dados panyungsung Pura Tegeh Arya Wangbang Pinatih, Desa Pecatu, dane ngaturang dahat panyuksma duaning karya puniki sampun dahat mamargi antar labda karya. Asapunika taler risampun puncak karya tanggal 5 Juni 2019 kamargiang iwau, kalanturang antuk bakti panganyar. Ring galah semeng tanggal 6 Juni kamargiang bakti panganyar sane kaping kalih, miwah ring galah sandiakala pacang kamargiang nyegara gunung ring pasisi Labuan Said, Pura Luhur Uluwatu, saha taler ring Pura Karangboma, Desa Pecatu. Tanggal 7 Juni ring galah semeng kalaksanayang upakara panganyar, kalanturang ring galah tengai kamargiang upacara panyineban Ida Betara miwah makebat daun ngayu. Untuk selanjutnya, kami akan melaksanakan rangkaian penyineb terakhir adalah bulan Putung Dina. Sebagai rangkaian karya ini yang dimulai sejak tanggal 18 Mei pada waktu beberapa hari yang lalu, kami panitia merasa sangat ringan karena pelaksanaan karya ini benar-benar telah terlaksana dengan baik. Wayan Sudiarta pinaka prawartaka karya taler maosang dane kakantenang kawantu malarapan antuk karya sampun mamargi antar labda karya. Sangkaning pasuecan Ida Betara Sesuunan sane malinggih ring Pura Tegeh, pangastawan para sulinggih, pangenter pamargin karya, pangrajeg tapini saha taler panyungsung palaksana karya, majanten tri upasaksi karya, pamargin karya sampun mamargi antar. Dane sane ngangganin prawartaka karya ngaturang angayu bagia pisan, taler panyuksmaning manah ring makasami angga luire, para sulinggih pamuput karya, Bupati miwah Wakil Bupati Badung, DPRD Badung, saha taler OPD ring Kabupaten Badung. Kami atas nama panitia penyelenggara mengaturkan rasa bahagia dan terima kasih yang sebesar-besarnya. Pertama, kepada para sulinggih yang telah menyelesaikan muput karya ini. Yang kedua adalah Bapak Bupati Badung, lewat Bapak Wakil Bupati Badung, Ketua DPRD Badung, seluruh perangkat daerah Pemda Badung, Parisada Ida Dharma Kabupaten Badung, Kementerian Agama, Bapak Camat, dan yang juga adalah pemerintah Desa Pecatu, baik adat dan dinas. Punika taler kategesin olih pangrajeg karya I Gusti Lanang Bagus Oka sane maosang, sangkaning pasuecan Ida Betara sane malingga ring Pura Tegeh, adining karya sampun mamargi antar. Rikanjekan karya mamungkah ngenteg linggih sakadi sane kasurat ring pedaging lontar inggian sastra agama, ri sajeroning tingkahin nangun karya wenang risampuning puput mapahayu, prasida sane mangkin pangempon Pura Tegeh pamekasne pasemetonan ageng Arya Wangbang Pinatih ring Pecatu sida ngaturang yasa kerti. Prasida sane mangkin sampun iriki pangempon Pura Tegeh pamekasne pasemetonan ageng Arya Wangbang Pinatih sane wenten ring Pecatu sida ngaturang yasa kerti rikanjekan rahina mangkin, Anggara Kliwon wara Kulantir, mogi-mogi labda karya sidaning don sami ngamanggihin kasukertan rahajeng rahayu. Mangda kawiningin indik pamugaran utawi renovasi Pura Tegeh Arya Wangbang Pinatih Desa Pecatu, Kuta Selatan, sane kasungsung olih 300 KK sampun kalaksanayang daweg warsa 2018 sane lintang nelasang prabea 2 miliar rupiah saking wantuan dana hibah Pemkab Badung. Sufiatna, Bali TV.